Маршо радионо йовзуьйту литературин дуьххьарлера «Нохчийн библиотека» цӀе йолу подкаст. Нохчийн яздархошка, керлачу авторийн кхолларалле ладогӀа таро хир ю шун хӀинца дуьйна. Студи чохь ю Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. ЦӀе яххана байтанча Рашидов ШахӀид нохчийн исбаьхьаллин литературе веана 1960-чу шерашкахь. Дуьххьара нохчийн маттахь ша язйина байт гайтина хилла цо Мамакаев Мохьмадана. Харц цӀе а теллина, нохчийн къам махках доккхучу дийнахь 4 шо долуш бер хилла ШахӀид. ГӀиргӀазойн махкахь яьккхина цо шен ворхӀ класс. Церан маттахь дара цуьнан дуьххьарлера йозанаш. Даймахка цӀа вирзинчул тӀаьхьа чекхъяьккхина ШахӀида хьехархойн институт, белхаш бина дуккха а шерашкахь школехь хьехархочун, директоран а. Цуьнан байташ гочйина оьрсийн, казахийн, хӀирийн меттанашка. Зорбане елира цуьнан байтийн, поэмийн иттех жарга. Яздархочун поэзин тематика билгалъяккха тарло хӀокху дешнашца: даймохк, нана, маршо, доттагӀалла, адамаш. Цуьнан байташ Ӏамош ю дешархоша школашкахь а. Рашидов ШахӀид санна дукха мукъаме яьхна байташ йолуш Нохчийчохь дешан говзанча ву ала хала ду. Цуьнан цхьа бух бу. Цо кхоьллинчу иллешкахь ницкъ бу стаг велхо а, хьаста а, дахарх дог ца дуьллуьйтуш, дега дикалла кхио а. 2020-чу шарахь кхелхина яздархо. ЛадогӀа, поэт дара и юккъерчу Азехь, цӀе йоцуш пеш мегий теша? Сан нохчийн йоӀ, ахь боху, мичахь бу безам? Сан ненан мотт, хьо-м яха соь йоьду я юьту а доцуш. Гечделахь, нана, цӀераш йолчу байташка. Рашидов ШахӀид. Мацца а езачо дахь суна хӀилла, цуьнга ца хьажа ас чӀагӀо йо. ХӀума а дац эккхарх езаш дог кийрахь, шалхалла йолчуьнца вехна хӀун до. Ткъа наггахь езачо суна букъ тохахь, и санна гӀалатло йожарна сох. Иза а ца оьшу сихалех йоха, кхуссур ду ченала ямарта дог. Сан нана, хьо стенна ойлане йоьжна? Кийра хьан богу те гӀалат сох доьжна? Реза еш со цӀергахь вага ву кийча, дог а ду детталуш довха чу цӀийца. Амма го хеназа къежбелла корта, халонаш дахарехь лайна ахь шорта. Нана, хьан дикалла кхача яц йийцарх, дешнашца ларабац безам хьоь бийца. Хийла сох гӀалатло йоьжна а хир ю, бӀаьргех хи даллал дог Ӏовжийна хир ду. Делахь а, нана, сох къинхетам белахь, дийлинчу гӀалате хьесап ма делахь. Рашидов ШахӀид. Ахь боху. Ахь боху, мичахь бу безам? Поэтийн туьйра ду и. КӀезиг бац цунах хьан кхетам, цундела суна чов йина. Даьссачу даг чу ца богӀу дахарехь цкъа а и йоӀ. Цунна хьан кийра ца богу, шело ю гулъелла чохь. Ахь хьайн дог массарна декъна. ХӀунда ца къастийна цхьаъ? Мила-мила хьоьстуш хьан къаьхьна сирачу шийланиг кхаъ? Безамаш лаьттехь ца хилча, кхетар а бацара малх, массо а хьо санна тилча, дуьне а лур дара къахь. Хаалахь, даим бу безам. Малх мел бу, хир а бу иза. Адамаш вовшашна деза, тӀаккха бен кхоллалац ирс. ЦӀе йоцуш пеш мегий теша, къонахий ца хилча мохк а, хьозарчий ца декча беш а, я гуьйре ца хилча дохк а? Бай хӀун ю зезагаш доцу? ХӀорд буй те тулгӀенаш йоцург? Мархаш а догӀанца йоцу, лаьмнаш а лакхалла йоцу. Гуьйре яц, ялталуш яцахь, стоьмийн дитт стом бохьуш дацахь, къонах вац, мохк ларбеш вацахь, догӀенаш, шовданаш дацахь. Малх буй те ца луш верг серло, Ӏа дуй те доцург ло, шело, Буьйсанах дӀаийна боцу бутт буй те серлошехь йоцург? Дитт доцуш хуьлий те ирзо? Го боцчух олий те ирхо? Дог дуй те безамца доцург? Стаг вуй те эхь-ийман доцург? Поэт а бакъ поэт вуй те, адамийн дегнашкахь вацахь? Кехаташ бехдар и дуй те, ойланаш йоцуш тӀехь лаца? Стигла яц седарчий доцург, латта дац дуьйш кхиош доцург, бӀаьсте яц заз доккхуш йоцург, байлахь ву шен тӀемах боцург. Дара и юккъерчу Азехь, хезча хьан пондаран аз, бацара вайнах вон ганза, массаьрца йоьллура вас. Мукъамаш хаза йиш йоцуш, яьккхира 13 шо хан, цӀеххьана баланаш отуш, билхира и пондар хьан. Билхира сий айдеш халкъан, дайлемнех, аренех, хих, зӀаьнарш тӀе Ӏийна еш маьлха, ойланаш яхарца ирх. Вилхира пондар мел хезнарг, нисбина сеттина букъ, гӀеттира массо а са лезнарг, яьстина, йихкина юкъ. Бохура вовшашка кхаьънаш, мел дуккха де дара и. Дирзира даг чуьра даьӀнаш, севцира ихна бӀаьрхиш. Моьттура дерриге Ӏалам, доьлхуш ду хилларг схьагуш. Бегира боьссина бала, нахана паргӀат волуш. Дара-м и юккъерчу Азехь, мел дайнарш ца дуьйцу ас, тахана тхоьца хьо вацахь, дека хьан пондаран аз. Рашидов Шаид. «Сан нохчи йоӀ». Белша тӀехь кӀудал ю юьзна, букъ лаьцна ши чӀаба го. Ши бӀаьрг бу эхьах буьзна, кураллий бац цхьа а чо. Хи эцна цӀехьа и йогӀу, оьзда ду, хаза ду куц, хийла кӀант шовдане вогӀу, иза ган ваьхьа хилла нуц. ТӀехь долу духар ду оьзда, меженаш хьулйина дӀа, дахар цо ийманах доьзна, мотт лебеш лата дац къа. Ма ирсе хир вара цуьнца, вехаш верг ялийна и, махкахь а цӀе йохуш юьйцу, хир юй те ша саннарг кхин? Хьо-м яха соь йоьду я юьту доцуш, сан кийра Ӏовжийна эхарта дӀа. Со виси хьоьхвелла, доттагӀа а воцуш, ткъа муха воьрзур ву хьо юьтуш цӀа? Вовшеха хьулдина дацара хӀумма а, дийнахь ца гича, дехлора дог. Со-м вари дахар а лур долуш хьуна, ткъа хӀунда теси ахь сан кийра цӀе? Мел къона яра хьо, юьхь яра сирла, ехара массарна а кховдийна са. Къайлаха мулкалмовт деана хилла, хьан ши бӀаьрг хьаббина даха и дӀа. Баланаш байба сай, коша тӀе вогӀу, ойланца дийца хьоь дагара сай. Амма хьо дӀатийна, жоп доцуш данне, гӀайгӀане воьрзу цӀа, хьоьхьуьйхьуш Ӏай. Эрна ду мохь бетташ кхайкхар а хьоьга, ма цхьалха вити ахь дуьнен чохь со. Ца совцуш сан бӀаьрхиш коша тӀе оьгу, йистхили алахьа, суна хьо го. Хьо-м яха соь йоьду я юьту доцуш, массерах къаьстина эхарта дӀа. Хьо езнарг цхьа вуьтуш, дерриге отуш, со муха воьрзур ву хьоьхваьлла цӀа? Аша ладуьйгӀира литературин нохчийн библиотека подкасте. Кху декъехь шуна довзийтира дикка вевзачу поэт-яздархочун Рашидов Шаидан дахарх а, кхоллараллех а лаьцна. Йовзийтира цуьнан цхьайолу байташ а. Нагахь санна хӀара подкаст шаьш езаш тӀеэцнехь, дӀасаяржае хӀара. Язло тхан агӀонашка, комментарийшкахь хаийта муьлхачу яздархочух лаьцна дийца луур дара шуна рогӀерчу декъехь. Цу тӀехь ас дерзадо, Ӏодика йойла шу. Диканца Ӏехийла шу.